Syalom, mauliate ma di Tuhanta, andorang so tauduti ulaonta di ari sadari on, naeng jumolo ma hita tumangihon hata ni Debata, martangiang ma hita. Mauliate ma dipasahat rohanami tu adopanMu ale Jahowa Debata Amanami, marhite Kristus Jesus Tuhannami. Huparsaulihon hami do Tuhan ari na tiur di ari sadari on, denggan ni basaM na tongtong mian di bagasan ngolunami. Naeng hupungka hami di angka ulaonnami na marragam, marhite hataM na naeng paborhathon hami. Antong hupangke hami ma tingki na lehet on manangihon hataMi, lehon ma di hami pangajarion ni sian TondiM Tondi Parbadia, asa tung tau hami mangantusi hataM. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di hita di ari sadari on, dienet do sian Epesus bindu 2 ayat 10, songon on ma didok: Ai jadijadianNa do hita, angka na tinompa di bagasan Kristus Jesus, asa marulaon na denggan hita, ai angka i do dipature Debata hian, asa taparangehon i. Huria ni Tuhanta, ganup barang manang benda na tinompa nunga adong tujuanna hian. Jala jotjot do dilengkapi rap dohot buku panduanna manang petunjuk pemakaian. Molo dipangke na tinompa i hombar tu aturan pemakaianna, gabe boi ma bermanfaat hombar tu na tinuju ni panompa i, laos boi do leleng pangkeon. Baliksa, molo ndang hombar tu buku petunjuk pamangkena, gabe hurang marguna jala humatop sega na tinompa i. Boha do taringot tu jolma? Tu aha do jolma i ditopa jala adong do buku petunjukna? Tutu amang inang, tung mansai uli do hata ni Debata sijahaon sadari on, na mangalehon alus, paboa Debata do na manjadihon dohot na manompa jolma i. Ditompa dohot dipature hita asa laho marulaon na denggan. Nunga diparade Debata hian tugas na ingkon siulahonon, andorang so ditompa dope hita. Debata do na mamasumasu angka na taula, asa jumpang hagabeon jala hombar tu na taparsinta. Alai tutu di saluhutna i, dihirim Debata do asa mangolu, jala mangula hita hombar tu sangkapna hian. Asa marhite i, tung ringkot do tapahusorhusor di bagasan rohanta nuaeng, nunga mangolu hita hombar tu sangkap ni Debata, i ma mangulahon jala mamarangehon angka na denggan. Mangolu ma hita di bagasan Jesus, asa Ibana na margogoihon hita mamarangehon lomo ni rohana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM na hutangihon hami. Ajari ma hami tutu mamilangmilangi hinaarga ni panompaonMi di hami. Patauhon hami laho marparange na denggan, pasauthon lomo ni rohaM di sude panjouonMu di ngolunami ganup marsadasada. Gale do pamatangnami, alai pos do rohanami, molo rap dohot TondiM jala digohi pasupasuM ngolunami, sai na tuk do di hami gogo, tuk do di hami hatauon, laho mangulahon lomo ni rohaM. Antong sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.